Neongo ko e ʻaho 15 ʻo Siulai ʻo e 2022 ʻe ʻikai toe ngalo ia ʻi heʻetau manatu, ka ʻi he kakato e taʻu ʻe taha mei heʻene hoko, ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē ʻi he ʻofa ʻaufuatō ʻa e ʻOtua ki Tonga kotoa. Ki he kāinga ʻo Pilinisi Ata mei ʻAtatā, ko e uike Kilisimasi ʻo e 2022 ne toe mahulu hake ʻenau fiefia, he ʻikai ngata pē ʻi heʻenau talitali ʻa e Pilinisi ʻo e Melino, ka ne nau hiki fonua ki honau ʻapi foʻou ʻi Masilamea. Naʻe kau foki ʻa ʻAtatā ʻi he maumau lahi hili ʻa e fakatamaki ʻo e pā ʻa e moʻunga afi, Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, pea mo e hake ʻa e peau kula mei ai. Ko e ʻaho ʻoku faingataʻa ke toʻo mei he fakakaukau ʻa e kāinga ʻo ʻAtā, he ko e ʻaho ne taʻeʻamanekina. ʻI he pongipongi hake pē ʻo e ʻaho Sāpate, ko hono 15 ʻo Sānuali 2022, hili ʻa e fakatamaki, ne aʻu tonu ai e vaʻa polokalama ʻa e Letiō Tonga pea mo e Televīsone Tonga ki he kāinga. Ko ʻenau tūʻuta moʻui mai ia ki he uafu 42, hili ʻa e faingataʻa naʻe hoko. Naʻe mahino ʻa e kei lelea ʻa e loto mo e fakakaukau, siva ʻa e ʻamanaki ʻi he fuʻu mafi ʻo natula. Ko e faʻahinga aʻusia naʻe foʻou, pea ne nau manavahē ʻo hangē ko e vahevahe ʻa e ʻōfisa kolo, Soatame Fonua, ʻa ia ʻoku ne ʻiloaʻaki ʻa e hingoa matāpule ko Sikula. Mo e fakamatala eni ʻa e niʻihi kehe ʻo e kāinga. Aʻu atu ko ē ke mau hū atu ki ʻAtatā. Ko e tui naʻa mau sio taha kotoa pē ki he kamata fasi hiki mai ko ē ngaahi peau. Taimi ko eni naʻa mau feinga ke mau fakatautau ki he fanga, ʻikai ke lava ke mau tau ki he fanga. Koeʻuhi ko e faingataʻa ko ē naʻe ʻosi hoko, he ʻosi fasi takai e peau ia he motu. Koeʻuhi he tahi mei fē ko ē, tahi mei fē ko ē. Pea ko e palopalema lahi naʻa mau fepaki mo ʻeneafi. Koeʻuhi ko e mau feinga ko ē ke mau tūʻuta ko ē ki he fanga. Ka neongo ia, naʻe ʻeikivaka pē ʻa e ʻeikivaka ke ne fakatautau mautolu ki he fanga. Ka naʻa mau ʻuluaki fetaulaki mo e ngaahi peau ʻi he lolotonga ko ē ʻemau tēkina ko ē ʻōseni. Pea ne fakahū kimautolu ke mau aʻu lelei pē ki he uafu, ki he kiʻi konga pē ko e uafu, ka ko e lagune pē. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa mau mahuʻinga taha ke mau puna kotoa pē ki tahi ʻo fai ha feinga ki ʻuta koeʻuhi he toe tuli mui mai mo e ngaahi peau ʻoku ʻikai ke, ʻikai ke aʻu ha fakakaukau mo e ʻatamai ke aʻu ki he taimi pehē. Ka neongo ia, ʻemau aʻu ko ē ki ai, ʻoku mau sio ki he kakai, mau feleleʻaki. Ko e taimi ko ē kuo ʻosi hake peau ʻi loto fonua ʻi he konga māʻulalo. Tapu pē ko e peau ʻe taha. Pea ʻova peau ʻe 10 ʻena fefokifokiʻaki. Pea ʻikai ke hake pē ha faʻahi ʻe taha, ka tau ʻaki hake lōua. Pea ʻi ai pea mo e kau lavelavea, pea mole pea mo e toko fā, pea fai feinga pē ʻanepō neongo ʻoku ʻikai ke ha maama ʻoku ʻilo fēfē, ʻo maʻu e toko tolu, kae mole ʻaupito e toko taha. Ko e meʻa ʻoku ongo ki he motu, ʻi ai pea mo e kau kafo, ko e kau kafo ko ʻOni, kau ʻosi falemahaki, lavelavea lalahi pē. Pea ko e, ʻeku sio tonu ko ē ki he faingataʻa ko ē ʻoku hoko. Naʻe ako he moʻui. ʻA e meʻa ko eni ko e faʻahitaha mo loto taha. Ka pea feituʻu ʻe fai ki ai ʻa e taʻau ʻa e kumi moʻui ki hake ai. Fakatahatahaʻi pē ki he faʻunga kakai ko eni. Taimi siʻi pē ʻoku mau fanongo ki he ʻulu faikehe ʻa e haka, ē? Pea mau lele hifo ʻo kaila ke ko e sūnami. Pea ʻikai ke meʻa. Mau hifo mai ki lalo fekalangakiʻi ai. Ka kuo ʻalu foki e efiafi, ē? ʻO ʻikai ke toe hanga ʻilo ki meʻa ka ʻuhinga ko homau kiʻi fāmili naʻe felupe. ʻO mau lele. ʻO kaka e fuʻu ifi. Mo hono kiʻi mokopuna ʻe ua. ʻO nau kaka nautolu ki ʻolunga ko au eni nau toitoi fuʻu loto manioke. ʻO tō taʻutu fuʻu loto manioke. ʻOsi hake ongo fuʻu peau ʻe ua. Nau kaila, nau fai lotu kai kaila kia Sīsū ke ke fakahaofi kimautolu, ke te mau toe holaki ai. Ko ia e leʻo e moʻui te mau moʻui ai. Taumaiā ke ʻi ai ha feituʻu heni ke mau unga ki ai. Fuoloa pē ko ē mo e tō hifo e ʻuha, ʻa e ʻuha efuefu. Lele leva tānaki mai homau kiʻi fāmili mo fakasio holo e toenga e motu. ʻE hoko e palopalema ʻoku ʻikai ke u ʻi ʻuta ni, ʻoku ou foki mai au mei kolo hangē ko e fakamatala ko eni ʻanenai. Pea nau ʻi vaka pea ko hono moʻoni toe tafoki au pē au he vaka ʻo ʻikai ke u hake mai ka u vilovilo takai holo pē ʻi tahi hē. ʻI he fakakaukau pē naʻe ua ʻeku fakakaukau. Ko e sio kapau te u hake mai ʻe toe lahi ange e palopalema ʻe hoko. Pea ʻi ai mo ha moʻui ʻe mole haʻane tafia mo e meʻa ko ia. Kimuʻa ia pea u toki fai ʻeku fakakaukau ke u foki mai he taimi ko ē ko ē naʻe kava ai ko ē he efu ʻa e meʻa ʻo kamata ke fakapoʻuli ko ē e funga e fonua. Pea ko ʻeku fakakaukau lelei taha pē ko e mau hake mai ki ʻuta. Pea haʻu pē ʻo mau hao moʻui mai pē, hao lelei pē mo e vaka ki ʻuta. Ka naʻa ku talaange pē ki he kau pāsese, ko e taimi ko ē ʻe tuʻu ai e vaka kuo pā ki he ʻoneʻone pe ko e kelekele, ko hoʻomou ʻoua mou toe ala ki ha meʻa ʻe taha, ko hoʻomou hopo pē ki tahi ʻo lele ki he māʻolunga, ʻoku ʻosi ʻi ai e kakai ʻoku ʻi ai. Pea ko e meʻa ʻoli ia ko e mau hake mai, naʻa ku hake mai he funga peau, haʻu ko ia ʻo heka ko ē ki ʻuta, ʻoku kei moʻui pē mīsini. Pea ko e tāmateʻi ko ē mīsini ʻo hiki ki ʻolunga. Fakalea mai au ki he kau pāsese, ʻoku ou sio mai ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe tuʻu ange ʻi ai. Aʻu ko ē ki he houa efiafi, naʻa ku mohe au ʻi tahi. Kae ui ange ʻeku kiʻi tamasiʻi kiate au, ki hoku mali, ke fafangu au. He ʻoku ʻi ai ʻa e peau kula kuo kamata ke fasi mai, fōfō lalahi mai mei he liku. Pea ʻeku ʻā hake ko ia, teʻeki ke u tuku ʻuluange kuo ʻosi faʻa ʻaki e peau ia ʻo taaʻi au. ʻAlu e meʻa, letiō mo e telefoni mo e meʻa kotoa. Pea u tuʻu ai pē ʻo sio ki he natula ko ē ʻo e peau. Kuo haʻu foki, kuo ʻalu ke toe ʻaki ke fō lalahi. Taimi ko ē kuo aʻu ange e vaka fakamuimui mei kolo, tali he lotu, pea lepelepa pē ʻōfisa kolo mei tuʻa. Pea taimi tonu pē ʻene fakakaukau, ʻo ʻi ai mo hoku kiʻi foha mo e vaka ʻōfisa kolo naʻe ʻalu mo ia ki tahi. Nau lepelepa pē mei tuʻa, ʻo taitaimi pē mei ai. Ka nau toki taimi hake. Ko e meʻa ko ē ke haʻu ko ē ke fai fakalelei, teʻeki ke lava ia. Ko e, naʻe ʻikai te u manavahē. Meʻa pē naʻe ʻaki hake ʻeku manatu kiate au. ʻOku ou manatu ki he kiʻi kupuʻi folofola ʻoku ne pehē, ko e kakai ʻoku ʻofa ʻi he ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo tautea. Ka u tuʻu pē ʻo sio mo e kakai, meʻa naʻa ku tokanga ki ai, ko fē kakai? ʻOku ʻeke atu e kakai, tā ko ē naʻe kamata pē meʻa, ʻosi ʻalu e kakai ia ki ʻuta. Hola nautolu ki ʻuta. ʻO nofo mai pē mei veʻe fonua. Pea talaange nautolu, tahataha pē. ʻOua fuʻu ʻalu mamaʻo ki tahi. Pea nautolu teka pē kau toe foki mai kolo. Mau kaungā tokolahi pē siofi pē peau. Ko homau motu ʻoku hangē ko ha pate tenisi. Pea ko e foʻi kau ko ia ʻoku mau nofo ai. Ko e foʻi laʻi pate, ko e hake ko ē ki ʻolunga, ko homau haoʻanga ia. Pea mau tuʻu pē hake. Ko e ngaahi fale ko ē naʻe laine ko ia ʻo hake ko ē ki ʻolunga, naʻe ʻikai maumau ia. Ko e kātoa ko ē naʻe laiki ʻo ʻosiʻosingamālie. Ko e tufu e meʻa fakaloloma. Naʻa ku fanongo atu ki he tangi. Meʻa pē naʻa ku ʻilo ki ai, ko e toʻo e kasihopo. Naʻa ku tangi mo kole ki he ʻEiki ʻaloʻofa mai ke fakamoʻui ange kinautolu mei he ngaahi faingataʻa. Pea u toe foki mai kolo, kuo hangē ʻoku kiʻi holo. ʻA ia ko ʻene kamata ʻene holo, toe fakafoki mai kakai. Naʻe hoko e holo ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo Longolongo ko e ʻapi fakanonga ki he kāinga ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko e feituʻu ne nau nofo mo malu ki ai, pea naʻe ʻikai tuku ha lelei mo ha ivi ʻo e puleʻanga, ngaahi siasi, mo e ngaahi fāmili ko ia ʻo e kāinga, ʻi hono tokangaekina ʻo kinautolu pē ki ha ngaahi ʻofa mo ha ngaahi tokoni kehe pē ʻo aʻu ki he ngaahi tokoni ne fakahoko mei heʻena ʻafifio mo hona fale. Ne hoko atu leva ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga fakataha mo e ʻEiki Maʻu Tofiʻa ʻo e motu, Pilinisi Ata, ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu mo e palani ngāue ki he ʻēlia pe ko e feituʻu ki hono vaheʻi, ke fakahoko ai ʻa e ngāue ki hono langa ha ngaahi nofoʻanga, pea ke fakanofonofo ki ai ʻa e kāinga ʻo Ata. ʻOku tau fakaʻuta kotoa atu pē ki he hala fononga ne fou mai ai ʻa e kāinga ʻi he ngaahi māhina ʻe 11 nai. ʻIkai ngata ʻi heʻenau mavahe mei honau motu tupuʻanga, foʻou mo liliu ʻa e meʻa kotoa ne nau anga ki ai. Pea toe faingataʻa ange ko e tō mai ʻa e Kōviti 19. Ka neongo ia, ne ʻikai tuku hano tokangaekina makehe ʻo e ʻapitanga naʻe fai hono tokonia, pea mo hono ʻofaʻi ʻe he fonua. ʻA ia ko e palopalema foki pē taha naʻa ku kiʻi lave ki ai ʻanenai, ko e fai ko ē langa foki ko ē ki he tsunami mo e meʻa, mo e tō mai foki ʻa e Kōviti. ʻA ia leva ʻoku taʻataʻofi leva e ʻū langa ko ē ko e ʻuhinga ke feingaʻi ke taʻataʻofi ʻa e mafola ʻa e Kōviti 19. Pea ʻoku ou fiefia heni fakamālō ki he Potungāue Moʻui, tataki lelei ʻa e Minisitā, ʻi heʻenau lava ko ia ʻo faleʻi lelei kitautolu fengāueʻaki. Ko e ʻuhinga pē ke lava ʻo taʻataʻofi mo control, tau pehē ʻa e Kōviti 19. Kae lava hoko atu ʻa e ngāue ko ē ke ʻave fai ha tokoni kia kinautolu ko ē naʻe fiemaʻu tokoni mei he tsunami mo e moʻunga afi. Ko e fatongia faingataʻa, ʻuhinga ko e taimi ko ē naʻe fai atu ko ē ʻa e ʻalu atu e ngaahi ʻofa ki he ngaahi ʻapi, kuo pau ke tui teunga kakato, mo ke manatu pē ko e PPE. ʻA e kau ngāue pea ko e hoko tuku e meʻaʻofa. Pea ko e tokoni ki he ngaahi ʻapi naʻe tuku atu pē ʻi honau ngaahi matafale, pea nau mavahe mei ai ʻoku ʻikai ke fai ha contact. Taimi faingataʻa ia ʻo e operation ko ē naʻe fakahoko. Ka kuo pau ke nau tui teunga kakato, ke maluʻi mautolu mei he mafola ko ē ʻa e Kōviti. Pea kimuʻa ko ia ʻa e pekia ʻi ʻEpeleli, ko ʻene ʻosi ia ko e immediate relief operation. ʻA ia naʻe ʻosi folau pē ngaahi vaka ki ʻEua, ʻo ʻi he motu Haʻapai, pea pehē ki he ngaahi kolo, mo e ngaahi feituʻu ko ē naʻe ʻosi ʻi Tongatapu ni. Ka ko hono anga maheni pē ia immediate relief operation meimei ke māhina tolu, māhina fā. Tokoni ia fakavavevave ko ia ʻa e nautolu ko ē naʻe uesia. ʻOsi ko ia pea faʻo leva mo e palani ko eni ki he recovery, ko e reconstruction, ke fakahoko ko eni e langa foʻou ko eni ko e ngaahi feituʻu ko eni. ʻA ia, ʻoku ou maʻu eni ke fakamuimui, kāinga ko ē ʻi Mango, naʻa ku fetukutuku atu ko ia ko ē ki Taʻanga ʻi ʻEua, pea pehē foki ki ʻAtatā, ʻi ʻAtatā siʻi, tafaʻaki ko eni ʻo Masilamea. ʻI he matafi atu ʻa e faingataʻa ʻi he hoko e mafola ʻa e Kōviti 19, ne kamata leva ʻa e ngāue ki hono langa ʻo e kolo foʻou maʻa e kāinga ʻi he tofiʻa ko eni ʻo Pilinisi ʻAta ʻi Masilamea. Lolotonga eni naʻe maʻu faingamālie ai ʻa e Letiō Tonga mo e Televīsone Tonga ke lava atu ki motu mo e ʻōfisa kolo ʻo vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e motu ʻo hangē ko e vahevahe ʻa Sikula. Taimi ko ē naʻa mau ʻalu ai pea mau foki mai, ʻoku hangē ʻoku foʻou e sio, ē? He ʻoku matangalo atu e meʻa naʻe hoko he nofo ʻi Tonga he, kae hangē ʻoku foʻou e sio ki he ʻatā loa ko ē ʻa e fonua mo e ngaahi kinohaʻa ko ē he meʻa ko ē he peau, ē? Ko hono moʻoni ʻe ongo ua, he ʻikai lava ʻo mole, ē? Neongo ʻoku ʻi ai e fakafiemālie pē foki mai, pea ʻoku fakafiemālie pē mo e tuʻutuʻuni ʻa e houʻeiki ʻene meʻa mai, te mou kei ʻatā pē, ʻo pē ʻo maʻu e ʻapi ʻi motu, ʻa maʻu e ʻapi ko ē ʻi Tonga, te mou kei ō pē ʻo nofo ʻi motu ʻo ngoue, ʻe ō ai ki tahi. Ka ko e foʻi ongo ko ē he ʻaho 15, he ʻikai pē ke mole ia. Ko e foʻi ongo ia ko ē ʻe ʻikai pē ke lava ia ke mole, pe mahuʻi. ʻI he meʻa, ʻoku ou talanoa pē ki he foʻi fakatokanga tsunami ko ē naʻe toki ʻosi. Naʻa ku sio fakaʻofaʻia he fānau, ē. Naʻe sai pē ʻa e kakai lalahi ka ko e longaʻi fānau ko ē naʻa nau heni tonu ko ē he meʻa naʻe hoko. ʻA ia ko e meʻa pē naʻe hoko ko ʻeku ʻalu kia nautolu, pea ko ʻenau fehuʻi kia au pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko pea talaange, ʻoku sai pē. Tau nofo ko eni kapau te mou fanongo fakalelei pē ki he ngaahi fakamatala ko ē ʻa e letiō. Fiemaʻu pē ko e ʻunu mei tahi ke nau ʻunu mai ki ʻolunga. Pea ko e fiemālieʻanga ia ko ē ko e fānau. Fānau ko ē naʻa ku fai kia nautolu ko ē talanoa ko eni, ko nautolu naʻa nau toe ō ʻo fai holo ko ē ko hono fakalotolahiʻi ʻa e kau ilifia mo e meʻa he kau leka ko ē naʻa ku fai ki ai ko ē ʻa e meʻa ko ia, ē. ʻA ia pea ko e faʻahinga ongo ia ko ia ʻoku ou tui au, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e taimi ʻe lava ke mole ai ʻa e faʻahinga ongo ko ia, ē. Ko e meʻa lelei ʻoku sio ko ē ʻoku ako ʻi he, ʻoku ʻikai ko e fānau pē. Ka ko e fānau ʻoku kau ai pē mo mautolu, ē. ʻUluaki ʻoku mau anga pē ʻi he inu pē he vai taʻetotongi, pea mo e ngaahi meʻa pē ʻoku taʻetotongi pē ʻa e vai, ʻi he ngaahi ngāue hono kotoa pē. Pea ko e hangē ko e ʻuhila, ʻoku mau maama sola pē ʻi motu ni. Ka ko e taimi ko ē ʻo e totongi, ʻoku paʻanga pē 15 he māhina hono totongi ko ē. ʻA ia ko e kiʻi paʻanga ʻoku mau tānaki, naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe mau lolotonga atu ko e meʻa, ke ne lava pē ʻo toe fakatau mai pē, hangē ko e puha ʻuhila, ko e ngaahi laʻi pāneli mo e ʻū meʻa pehē. Pea ko e lahi taha ia ʻo e ako he nofo ko ē ki Tonga. Ko e ako e moʻui ki he ngāueʻaki e ʻuhila. Ko e ako e moʻui ki hono ngāueʻaki e vai he ʻoku totongi. Pea mo ako e moʻui ke feinga e fānau ke nau ʻalu hake ha faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai ke fakafalala pē ki ʻōseni. Hangē ko e meʻa ko ē ʻa e fale ko ē Tuʻi, Taʻahine Pilinisesi, ko e Tama Pilinisi, ke feingaʻi ʻa e fānau ʻalu hake naʻa nau lava fulihi e moʻui ko e fakafalala ki tahi, ē. Pea ko ia ʻoku fai ai hono teke fānau ke ako, ko ʻeku meʻa pē ʻoku fai efiafi mo e pongipongi, ko e fakalotolahi pē ki he mātuʻa fānau ke akoʻi pē ke nau maama, ke nau lava fakahoko e ngaahi ngāue lelei he kahaʻu. ʻA ia ko e ngaahi meʻa lelei ia ʻoku fai ai ʻa e ako ai ʻi he anga ʻo e nofo ʻi Tonga he taʻu ko eni ʻoku fai ai e hiki ko ē ki ai, ē. ʻI he ʻaho 21 ʻo Tīsema 2022, ne hoko ai ʻo moʻoni ʻa e misi ʻa e kāinga ʻOata ʻi hono huufi ʻe he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Lātūfuipeka Mataʻaho, ʻa honau ʻapi foʻou ʻi Masilamea. Ko ia ʻoku ne tataki ʻa e polokalama, kae pehē foki ki hono fakahoko e fakatangi ko eni. Ko e fale kuo lava ʻa hono langa, ʻa ia ʻoku tau potu atu eni ki he meʻaʻanga ko ia ʻo e Taʻahine Pilinisesi. Ko Fakamonuka pea ʻoku fiefia mo taʻimālie. ʻIkai kei mapukepuke ʻe he ngaahi faʻē ʻo ʻAtaʻatasiʻi. Ko ʻenau kau ʻi he tauʻolunga, ko e fiefia. Pea hangē ko ia ko e fale foʻou ko eni, lava lelei mo kakato ʻa e ngāue ki hono fakahoko ʻo e langa ʻi loto ʻi he fale ni, ʻoku maau ai ʻa e loki, kae pehē foki ki he fakamatala kuo tuku mai, ko e langa ke fefeka pea malu, ke ne matuʻuekina he kuo fakaʻau pē foki ʻa e saikolone fakatalopiki ke aʻu ki he kalasi 5. Ko e taimi ni foki, ko e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Pilinisesi, pea pehē foki ki he Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni. ʻOku ʻi ai ʻa e femeʻaʻaki ʻi he lava lelei ʻa e fatongia ko ia ʻo e kautaha langa ʻo e Puleʻanga Tonga. Pea mahino ʻa e vakai ko ia ki he tafaʻaki ʻoku ʻi ai ʻa e tokangaekina ʻa e kakai ʻo ʻAtatasiʻi. ʻA ia ko e tofiʻa ʻo ʻAta, pea mo e fale foʻou ko eni ʻe 22. Ko e kakato ʻaupito eni. Naʻe meʻa mai ʻanenai ange ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, Honourable Seventeen Toumoua, ʻo fai ʻa e meʻa tonu ki he vai, tatau pē ʻi he sink, kae ʻumaʻā foki hono ngāueʻaki ko e paipa ko eni ʻoku tuʻu ʻi tuʻa, kae ʻumaʻā foki ʻa e vakai ki he ʻuhila, ʻoku ngāue lelei kotoa ko eni. ʻUhila, kae pehē foki ki he nāunau ʻo e fale. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻa e vakai ki he tuʻunga ʻo e ngāue lahi mo kāfakafa naʻe fakahoko ko ia ʻe he kautaha langa, ʻi ai ʻa e laveʻi ko Andre Manu. Pea mo e kautaha langa ko eni, meimei ko e kautaha langa eni vāhenga Hihifo, nau fakahoko ʻa e langa, pea takiua. Ko e fakamāfana e vakai ki he talaloto, koeʻuhi ko e ngaahi kautaha langa naʻa nau ngāue mai ki he fale ko ia ʻi he tofiʻa ʻo ʻAta. Ko e uike ua kuo hili ange, naʻe meimei ke nau ngāue fakataha, toko ua mei he kautaha, ke nau hanga ʻo fakakakato ʻa e ngaahi fale kotoa pē. Ko e kalasi ʻo e fale, ko e fale ʻe taha ʻoku papa ia, ʻoku ʻi ai mo e kalasi fale ʻe taha ʻoku piliki, pea ʻoku ʻi ai leva mo e kalasi fale ʻe taha ko e koniteina. Pea ʻoku fakatatau ki he tokolahi, pea mo e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e mēmipa ʻo e fāmili. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, koeʻuhi ko e vakai ko eni ki he anga ko ia ʻo e ngāue, pea mo e ʻomai ʻa e faingamālie ki he siʻi ngaahi fāmili ke nau vakai ko fē ʻa e kalasi ʻo e fale ʻoku lava ke faingamālie pea ke ngāueʻaki ʻe he ngaahi fāmili ko ē. Pea ko e fakafiefia ʻaupito ʻa e vakai ki he faingamālie kuo tuku mai. Pea ko e ngaahi faʻē eni, ʻio, ko e tala ʻe he Tonga ʻa e fakalāngilangi mo e fakangeingei ki he taʻahine fakaafe fakalāngilangi, ko e ʻEiki Talafekau Lahi ʻa Tonga ni ki ʻAositelēlia, kae pehē foki ki he vakai ki he Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni. ʻA ia ko Her Excellency Rachel Moore, pea mo e femeʻaʻaki mo e fakaafe fakalāngilangi. Ko e ʻaho ʻo e fiefia, ʻio, ʻoku fakahaaʻi ʻe he siʻi ngaahi faʻē, mālō puleʻanga, mālō ʻa e Fale ʻo Tupou, koeʻuhi ko e ʻofa ʻaufuatō ko eni ʻoku lave monū ʻi he taimi ʻo e faingataʻa, naʻe fai e tokoni. Ko e ʻaho ʻo e fiefia, ko e ʻaho ʻo e meʻe ʻa e kāinga ʻi he ʻofa kuo nau lave monū ai. Ko ʻAtatā foki naʻe fai ʻa e ngaahi tala ʻo e tukufonua mo e tāʻau mai ʻo e kuohili, ʻe ngalo ʻapē ʻa e kava naʻe fō ʻi ʻAtatā. ʻOku ʻi ai pē mo e talanoa ko ia ki he vao longolongo, seti ʻo e vao longolongo ia, hono kau hiva. Tuku pē ʻa e Kanolotoʻa mo e fale fakakau tangata. Niue mo e fale fakakau tangata. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi ʻAtatā Siʻi, he hoʻatā ko eni. Tapu ki he Hau ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono, ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu makehe eni ki he fakalangilangi ʻo e kātoanga ni, Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Mata. Ka ko e Talafekau Lahi foki ʻa Tonga ki ʻAositelēlia. Tapu heni ki he Tama Pilinisi ʻAta, ko e tofiʻa ʻoku tau kātoanga ai he hoʻatā ni. Tapu ki he ʻEiki Tokoni Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki Minisitā Kalauni. Tapu heni ki he ʻEiki Minisitā ngaahi Potungāue Lalahi, Honourable Seventeen Toumoua, kae ʻumaʻā ʻene kau ngāue, he ngāue kāfakafa ko eni ʻoku tau fakataha mai ke fakaʻilongaʻi he ʻaho ni. Tapu heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻAtatā, tapu ki he kau pule fakavahe ʻōfisa kolo, tapu makehe heni ki he fakafofonga ʻo Tongatapu 5, kau mai ʻa Haʻapai tahatolu, ʻoku nau kaungā kau mai ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he kāinga ʻAtatā, pea kia Sola Mahuvulangi, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mātā mai he ope. Kae ʻatā muʻa ke fakakakato ʻa e fatongia ni ʻi he hoʻatā ko eni. Tau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua ʻi heʻene fakakoloa moʻui kitautolu, ʻo lava ai ke tau fakakakato ʻa hono fakaʻilongaʻi ʻa e ngāue kāfakafa kuo lava he ʻaho ni. ʻOku haka ʻi he langi kuo tau ʻa homau loto ʻOtua ni, Taʻahine Pilinisesi, ʻe Laumālie Lelei ʻa e feituʻu na, ka ke meʻa mai ʻo fakalangilangiʻi ʻa e kiʻi ngāue ʻoku tau fakaʻilongaʻi he ʻaho ni. Taʻahine Pilinisesi, ʻoku ʻikai ha lea ʻe feʻunga ke fakahoko atu ʻaki ʻa e fiefia mo e māfana makehe ʻi homau loto ʻOtua ni, mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he feituʻu na ʻi he fakalangilangi ʻoku fai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Fakamālō eni ki he Tama Pilinisi Ata. Mālō e maʻu kelekele. Neongo hono mahuʻinga pea mo hono tala, ka naʻe Laumālie Lelei ʻa e feituʻu na ke foaki mai e kelekele, ʻikai ha totongi ʻe taha. Koloa pē ke malu ki ai hoʻo kāinga ʻo ʻAtatā. Fakamālō atu ki he ʻEiki Tokoni Palēmia, ʻOnapō Sāmi Kuita Vaipulu, mo e houʻeiki minisitā Kapineti, ʻi hoʻomou meʻa mai mo e poupou naʻe fai ki he ngāue ni. Fakamālō atu heni ki he High Commissioner ʻAositelēlia, kau mai ʻa e ngaahi kau fakafofonga ngaahi fonua naʻe fai e fetokoniʻaki mo fengāueʻaki ʻi he ʻosi ko eni ʻa e tō ʻa e sunami, kau mai foki e pā ʻa e moʻunga afi. Fakamālō foki heni ki he kau fakafofonga ngaahi kautaha tokoni kehekehe mei vakavahaʻapuleʻanga, kuo nau fola nima, ke ʻuhinga pē ke tau fua ʻa e faingataʻa ko ē naʻe tō he fonua. Kae tuku muʻa fakamālō makehe ki he Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻOnapō Sevenitini Toumohua, kau mai e Talēkita Pule mo e kau ngāue kotoa. Fiefia ke fakamālōʻi foki ʻa e tokoni ʻa e timi ko ē naʻa nau tokangaʻi e ngaahi langa, ʻo kau ki ai ko eni e Pule ʻa Paula Kava, kau mai Tatafu Moeaki, mo ʻenau kau ngāue ko eni naʻe fai ʻosikiavelenga honau fatongia, neongo ʻa e ngaahi pole kehekehe, ʻo lava ai ʻo tau mātā tonu ai ʻa e ngāue ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakamālō atu eni ki he ngaahi kautaha langa, ngaahi kautaha langa ko eni Hihifo, naʻa nau fai ʻa e ngāue ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku tau ʻiloʻi neongo e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi pole kotoa pē, naʻa nau moʻumataha pē ko e ʻuhinga pē ko e mahuʻinga ke lava ʻo maʻu ha kiʻi fale ke unga mai ki ai hotau kāinga ko eni mei ʻAtatā. ʻIkai ngalo he fakamālō ni e ngaahi fetokoniʻaki mo e Poate ʻUhila Tonga, Poate Vai ʻa Tonga, kau mai e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, ki hono fakahoko mai e ngaahi ngāue lalahi mo mātuʻaki mahuʻinga ʻi hono fokotuʻu foʻou ko eni ʻo e kiʻi kolo ko eni ʻa ʻAtatā Siʻi. Fakamālō atu eni ki he tangataʻeiki faifekau, faifekau Maumau, ki hono pukepuke ʻa fufula ʻetau lotu. Hangē ko e lau ko e ongo ʻōlive ia, ka ʻoku maʻumaʻuluta ai hotau fonua ni. Fakamolemole atu ka ʻo kapau ʻoku ke ngalo he fakamālō ko eni, kae tuku ke hūfanga pē he loto lelei naʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga ni. Ko Sātai pē ʻoku feʻunga mo hotau vaivai, pea te ne fakakoloa homou ngaahi ngāue fakafoʻituitui. Kāinga ʻAtatā, fakamālō atu he tatali mo e kātaki fuoloa kuo mou fai mei he taimi lahi, hangē ko e lau, māhina eni ʻe 11. Ko kimoutolu ʻa e ʻuhinga pea ko kimoutolu ʻa e maʻuʻanga ivi ʻa e puleʻanga, ʻa kinautolu fengāueʻaki ʻa e ngaahi kautaha langa. Ko e ʻuhinga pē ko e maʻu mātā atu ʻa e faingataʻaʻia naʻa mou fou mai ai. Fakatauange pē te mou fiefia ʻi he ngaahi fale ʻoku ʻamanaki ke foaki atu kiate kimoutolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ko hono ngata ē, kae kei muimui atu pē puleʻanga ke fakapapauʻi ʻoku mou malu mo hao ʻi homou nofoʻanga foʻou ni. Talamonū atu Taʻahine Pilinisesi, kau mai kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai ki heʻetau kātoanga ko ē he ʻaho ni. Fakatauange pē te mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha fakaʻosi taʻu, mo ha taʻu foʻou, fonu kelesi ia. Tuʻa ʻofa atu. ʻE talitali ʻe he kāinga ʻa e taʻu foʻou ʻi he tofiʻa foʻou, fale foʻou mo e ʻātakai ʻoku foʻou ʻi he loto hangamālie mo houngaʻia, ʻo hangē ko e vahevahe ʻa Lisala Folau, ʻa ia ko Lisala foki naʻa ne tafia mai ʻi he hake ʻa e peau ʻi ʻAtatā, ʻo ne taufonua hao mai ai ki Tonga ʻEiki. Ko e ʻaho ia ne ʻikai ngalo ʻi heʻene moʻui. Hangē ʻoku toe fakafoki e manatu ka ʻoku ongo fakaʻofa mo kiate au he lolotonga ni, ʻoku fiefia pē au. ʻIkai ke u toe ongoʻi au naʻe ʻi ai ha faingataʻa. Tatau mo ʻeku mau hiki mai ʻo nofo paea. Ka ʻoku teuteu pē ʻa e nofoʻanga. Mau hiki mai ki ai. Ko e fuʻu monū eni ia pea mo e tāpuaki kuo mau lave ai. Mahalo naʻa ko ha fokotuʻutuʻu pē ʻa e Taʻehāmai. Fakafoki mai ki Tonga ni. Naʻa ʻai ha fokotuʻutuʻu ia ki he fonua he kahaʻu. Kae kehe ko e meʻa taʻeʻiloa foki e anga ʻetau fakakaukau ki he kahaʻu. Ka ko e ʻaho ni hono fakaʻilongaʻi ʻo e, ʻamanaki ke fai e fakaʻilongaʻi ʻo e taʻu ʻe taha ʻo e fakatamaki naʻe hoko. Kiate au he ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ou fiefia pē. He taimi ni naʻe siʻi liʻekina kimautolu. Naʻe hoko e fakatamaki, ka mau ō mai ki Tonga ni, naʻe siʻi tokangaekina pē kimautolu. He ʻoku ou tui siʻi kakai kotoa pē ʻo Tonga ni, kakai ʻo muli, naʻe siʻi lave mai hoʻomou tokoni mo hoʻomou ʻofa, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni mau siʻi lave monū ai. Pea mo e ongoʻi ʻoku ou fai, ʻoku ou fiefia pē. ʻIkai foki ke tau ʻilo ʻe tautolu e ngaahi monū ia ʻi he kahaʻu. Neongo ko e fakatamaki, lau ko e maumau, maumau e koloa pea mole ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e ngaahi faingamālie ʻoku tafe mai he kahaʻu. Hangē ko eni ʻoku ou aʻusia ko eni. Maʻu e ʻapi Tonga ni, kei maʻu pē ʻapi motu. Pea ko e faingamālie ʻe ʻalu ko e moʻui mei tahi, ʻe kei maʻu pē ia he ʻikai ke mole. Taimi pē ʻoku mau faingamālie ai, ʻoku ʻalomālie ʻa natula. ʻOku mau lele atu ki tahi ʻo fai ʻetau mātau, ʻa e fanga kiʻi toutai angamaheni ʻoku mau anga mo ia, afe hifo mau ki ʻapi nofoʻanga ʻoku kei hao, mohe ai pea mau toki foki mai fakauikeʻeni ki Tonga ni, ʻikai ke fuʻu fai ha nofo pehē. Neongo ʻoku ngofua pē, ka ko e faingamālie ko ē ʻoku mau monūʻia ai. ʻIkai ke tatau. Naʻe ʻikai ke mau nofonofo pē ʻi motu, pea mau ō mau fuʻu fakaʻofoʻofa pē. Hangē ko eni kuo fai ai e fokoutua he ʻaho ni. Ka ko e monūʻiaʻanga kuo mau lave ai he foʻi taʻu ʻe taha ko eni mau ʻi heni. Lahi ange taimi, naʻe ʻikai ke mau toe ʻi ai ʻo kumi ha meʻa ke fafanga homau fāmili. Ko e siʻi ʻofa pē ʻa e kakai. Pea mahalo ko e tāpuaki pē ia kuo fakafou mai ʻe he Taʻehāmai ke mau lave monū ai ʻi he foʻi taʻu ʻe taha ko eni. Pea ʻoku ou tui pē au ko eni ʻosi pē eni ia. Kuo ʻosi ʻi ai pē ngaahi fāmili, naʻa mau kau mautolu he ngaahi fāmili. Naʻa mau nofo mai pē ki heni, foutua ʻi Hofoa, mau ʻi ki konga kelekele. Mau ngāue leva, tō ʻemau kiʻi fuʻu meʻakai. Taimi ni ʻoku mau kai. Tokoni ki he ngaahi ʻofa ʻa e kakai. Ko e meʻa he ke ō mai pē ʻo fofoa mai pē ki Tonga ni ke fafanga sēpuni. Kuo ʻosi e taimi kai sēpuni, ko e taimi eni ke ala nima ke kai. Neongo ko e ʻaho ni, ko e ʻaho 15 ni, ko e ʻaho eni naʻe hoko tonu ai. Ko e ʻaho 15. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻaʻaku, naʻe hoko eni ʻaho Tokonaki, pea hoko e Sāpate ako. ʻOku ou pehē pē, ʻoku ngaʻunu foki e taʻu ia mo e ʻunu e ʻaho. ʻOku ou pehē pē naʻe hoko eni ʻaneafi ki he ʻaho ni, ē. Pea ʻoku ou nofo ko ē he taimi, hangē ko e fehuʻi ʻoku ke fai. Lolotonga ni, ʻoku ou kei kāuaha mai taha. Pea ko hono moʻoni, hangē ko e ngaahi fakamatala kimuʻa atu, ngaahi polokalama. Naʻe ʻikai, ko au, neongo pe ko e hā e kiʻi lotu ʻoku ou fai. Ka naʻa ku falala pē au ki he ʻOtua heʻene tataki ʻoku fai. Pe ko e hā e tūkunga ʻe te u iku ki ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē au ia. Kuo toe tau moʻui mai ki hoku fāmili. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haku poto ʻoku. Naʻe ʻikai haku tau, hangē ko e ngaahi talanoa. Fielau pē ko e kaivai. Fielau pē ko e tokotaha ʻoku maheni mo ʻōseni kai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe poto ʻi ʻōseni. Moʻoni pē, Ko e tama ʻoku ou ʻalu tahi, naʻe au mo Tuʻivaka. Feleleʻaki holo ʻalu e toutai, ko e ʻalu e toutai ʻo aʻu ki Hunga. Haʻu. Ka ʻoku ou tala, ka ʻoku ou fakalotolahi pē au. ʻOua naʻa mamaʻo e ʻEiki, he folau ʻi ʻosi. ʻO hangē ko ʻeku faʻa lea ko ʻeku fāmili. Ko ʻeku heka pē ki vaka, ʻoku ʻi ai e mate mo e moʻui. Ko ʻeku toki tau mai pē ki ʻapi pea u ongoʻi ʻoku ou fiemālie. ʻIkai ke ko ʻeku ʻuhinga ʻoku ou ʻoku ʻikai ha taha ʻe taukei ʻi ʻosi. Neongo e ngaahi ako poto ē. ʻOku moʻoni pē. Neongo te poto kita ko. Ka ʻi he vahaʻa taimi ko ē naʻa ku feʻao mai mo e faingataʻa. ʻOku ou ʻilo ʻe au, naʻe ʻikai ke ʻi ai haku poto. ʻOsi hoku kiʻi poto ʻoku, ʻosi hoku kiʻi taukei ʻoku mau feituʻu. Ko e ʻEiki pē naʻa ne tataki mai au. ʻO toe aʻusia mai ʻo aʻu mai faingamālie ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ʻemau ongoʻi ko ē mo e kiʻi fāmili, ko e fiefia lahi ʻaupito ʻi heʻemau lava mai ʻo maʻu ʻa e kelekele, taʻetotongi, pehē ki he fale, ʻikai mole ha paʻanga, ʻofa e puleʻanga. Pea ʻoku mau ongoʻi ai pē ʻa ʻemau fiefia ʻi heʻemau maʻu e monū mo e tāpuaki ʻo e meʻaʻofa ko eni ʻoku foaki mai ʻe he ʻEiki Nōpele, hangē ko e kelekele. Pea mau lave ai he meʻaʻofa ko eni ʻa e puleʻanga ko e fale. Ko e fiefia lahi ʻa mautolu. ʻOku ʻikai ko ha pehē ko ha kiʻi fiefia, ka ko e fiefia lahi ʻaupito ʻa mautolu heʻemau maʻu ʻa e kelekele kae ʻumaʻā e fale, taʻemole ha paʻanga. Tali pē ke lava e māhina ʻe tolu ko ē ʻoku ʻomai ai ʻa e faingamālie mei he puleʻanga, ke mau sio ai pe ʻoku toe ʻi ai haʻamau fiemaʻu ʻoku ngā ke fakaleleiʻi kapau ʻoku pehē ʻoku tutulu e fale, pea te mau hoko atu leva ki hano toe fakalahi ʻo e nofoʻanga ni. Ka ko e koloa eni ia kiate kimautolu ʻa e tuʻu ʻa e fale ni. Pea ʻoku ʻi ai pē fanga kiʻi meʻa ʻoku toki ʻomai pē kau ngāue ʻo fakaleleiʻi. Ka ko ʻemau palani, ko ʻene ʻosi pē ko ia, te mau feinga leva ke mau hoko e fale. Ko e ʻuhinga ke lava homau fāmili, taimi ʻe tokolahi ai ʻo aʻu ki ai. Pea mo fokotuʻu ha kiʻi ʻā, ke maluʻi ʻaki e ʻapi ni, pea mo e tō pē ngaahi, hangē ko e ngaahi ʻakau ko e siaine, ko e fuʻu hopa. Tō mo e fanga kiʻi meʻa pē hangē ko e laʻi pele, ke hokohoko atu ʻa e fononga mo ʻemau nofo, mau ʻosi palani pē ki ai ha kiʻi fuʻu mango, mo ʻai pē ki ha kiʻi matalaʻiʻakau, ke fakaʻofoʻofa e ʻapi ni ʻoku mau maʻu tuʻu ʻi he kolo ʻeiki ko eni. Ko e aʻusia ʻe he kāinga ʻo ʻAtā ʻa e taʻu ʻe taha mei he hoko ʻo e fakatamaki. ʻOku ʻikai ha toe lea ʻe mahulu hake ʻi he fakafetaʻi. Ko e ʻEiki pē naʻa ne ʻi vaka ʻo haofaki mai ʻenau moʻui, tau fonua hao ai ki Masilamea, ʻa ia kuo fakakoloaʻaki, pe fakahuafaʻaki, ʻa e kolo ʻeiki ni ko ʻAtatāsiʻi. Ne kau fakataha ai ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Right Honourable Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, mo e vāhenga Hihifo, ʻi he kaungā fakafetaʻi mo e kāinga ʻAtatāsiʻi, ʻi he manatu ki he ʻaho 15 ʻo Sānuali 2021, mo e fakalotolahi ki he fononga ʻoku teu atu ai ʻa e kāinga. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi kāinga ʻo Vahe Hihifo, ʻoku mou lava mai ke tau fai ʻa e pōlotu fakafetaʻi ko eni. Konga lahi ke fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu ʻe taha ʻo ʻetau fononga mai ʻi he vaʻa hala naʻe puli hono hala mo hono founga, ʻo aʻusia e ʻaho ni mo hono ngaahi faingamālie ʻoku tau fakafetaʻi ai. Fakamaau ʻaupito Palēmia Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Taʻu eni ʻe taha hoʻomou tuʻu tafaʻaki he ngaahi kāinga ne mou tāmakia ʻe he sunami, koeʻuhi ko e moʻunga afi. Pea mou tataki ʻa e tauhi, pea mo e tokanga, ʻo aʻu eni ki he minisitā ʻo e ngaahi ngāue lalahi, mo ho potungāue kuo nau langa e ngaahi fale. ʻOku ou tui ʻoku fiefia ʻAtatā siʻi. Toe fiefia kātoa pē mo kitautolu. Ko ʻetau ō mai ʻo pōlotu ko eni, ʻoku mau fonu he fiefia kau ʻAtatā siʻi. Faifai ange pea mau vakai atu. ʻIkai ke mou toe siʻi kole holo e ngaahi fāmili ke mou hū ai. Ko ia e faingamālie ʻe ʻomi kimoutolu he puleʻanga ke ʻi ai hamou kiʻi ʻapi. Ke mou lau ko ʻapi. Pea ʻoku mau fiefia. Fakahoko mai he Sekelitali Lahi ʻa e fakaʻamu ʻa e Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi ke fai e lotu ko eni. Pea ko ʻene ʻuhinga kiate au, fakaʻatā ai pē mo e ngaahi siasi ke nau ō mai ʻo fai e tauhi fakalotu. Toe faingofua ange foki Minisitā kapau ʻe ʻi ai mo ha kiʻi fale lotu, mo ha fanga kiʻi fale heni ke faingofua ʻemau ngāue. Ka ko e konga pē ia ʻetau fiefia he ʻaho ni. Pea te u kole atu pē, ʻAtatā siʻi, ko homou ngaahi kaungāʻapi eni, ko nautolu pē ʻoku fakaafeʻi mai. Naʻe ʻikai faingataʻa ke uki mei Hahake mo Vaheloto. Ka naʻe kole pē ki he sea, pea mo hono kāinga, ko homou kaungāʻapi ia, ke nau ō mai ke tau fai ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Talu mei muʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mahuʻinga he fonua ni, Palēmia Leʻoleʻo, ʻe ʻai hano kiʻi pōlotu. Ko e meʻa fakalotu ia, pea ko e meʻa ia ʻa Tonga ni. Tau takai holo he ʻotu muli, ʻoku ʻikai ke nau pehē nautolu. Ko tautolu, ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻai hano kiʻi pōlotu. Ke tau ō mai ʻo hiva, tau ō mai ʻo fai ha ngaahi lea. Pea ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Pea talanoaʻi hoʻo pōlotu, Palēmia Leʻoleʻo. Fonu pē mei hala ʻo aʻu ki ʻuta. Toe pē kakai ʻi tuʻa. He nau fiefia ke kau mo kitautolu. Ko moutolu ʻi tuʻa he tēniti, ʻofa atu, mālō e lava mai. Pea ʻoku tau fiefia ke kau ʻi he pōlotu ko eni. Naʻa ku teuteu mai au ke fai kiʻi malanga. Ka e meʻa mālie ko e kiʻi lea pōlotu pē, pea ʻe nounou pē. ʻAtatā siʻi, ʻoku mau talamonū atu, pea ʻoku mau ʻofa atu. Ko e ngaahi kaungāʻapi kimautolu, ko e ngaahi nima, mo e ngaahi uma, ke tau fononga fakataha mo kimoutolu. Ke tau ki ʻOtua Māfimafi, ne fakaai ʻa e kahaʻu, mo ne fakafiemālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku kau kiate kimoutolu. Ko e himi ʻoku tau faʻa hiva ai, pea ʻoku ʻikai ko e Uēsiliana pē ʻoku hiva ai, ʻoku maʻu pē ia ʻe he siasi kotoa pē. Ko e 482. Hili e laʻalaʻā, ʻe tō e ʻuha, ʻAlo tāmaki ē, toki afua. ʻOku tau ui pē tautolu e himi ko eni, ko e hili e laʻalaʻā. Mou hiva mai ange, hili e laʻalaʻā. Ko e meʻa pē ia ʻoku tau ʻilo ai ki he himi ni, ko e hili e laʻalaʻā. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻi ʻolunga he himi ko eni, pea ʻoku tohi pē ʻi ai hono kiʻi kaveinga, pe ko hono taitolo ia. ʻOua koā. Ko e himi ko eni, ʻoku fakamaʻunga ia ki he fakakaukau, ʻoua koā. Kiate au mahalo pē ʻoku ʻi ai pē ngaahi fakamatala kehe, ka ko e pō ni mo kitautolu. ʻOua koā. ʻE laʻalaʻā, ʻoua koā. Ke finangalo e ʻOtua ʻe ʻuha. ʻAlo tāmaki, ʻoua koā. Ke finangalo lelei ʻa e ʻOtua ke afua. ʻE ʻosi ʻa e faingataʻa, ʻe faingofua, hili ʻa e vahafonoa, vahanoa, hopo ki ʻuta. Ko ʻeku fakakaukau ki he ʻoua koā, until God decides. ʻOua leva pē ke finangalo e ʻOtua ki ai. ʻIkai ʻi ai ha meʻa te ne toe mataʻofi ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Naʻa mou hēhē tuʻu holo he vahanoa, pea fai mai ʻo mou tūʻuta he fonua ni. ʻIo, naʻe ʻalotāmaki. Naʻe laʻalaʻā, naʻe faingataʻa, pea naʻe ʻi ai pē moʻomoʻo vahanoa. Kae ʻoua koā kuo finangalo e ʻOtua ke ʻi ai ha tāpuaki hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni ai. Fakamanatu mai e lēsoni naʻe lau mei he Saame, tau tatali, fie tatali kia Sihova pe ko fē hono taimi. Ko ʻetau feʻao mo hotau ngaahi faingataʻa, tau falala pē kia Sihova. ʻOua koā ke ne finangalo ke toho mai kimoutolu mei he moana pea mo e vai, ke ʻomi kimoutolu ke mou mātuʻu. Hiki homou vaʻe ki ha maka, pea te mou laka ʻo ʻikai hē. Koeʻuhi kuo finangalo ʻa Sihova ke hoko ʻo pehē. ʻOua koā. Ko e fakaʻosi, fai kiʻi fiefia ʻa Paula ki he kiʻi kāinga Kolinitō. Pea ne talaange, ma fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kelesi ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, kuo ne foaki maʻamautolu, ʻo mou ala ʻi sia, ala ʻi kolonga ai, pea mou poto ai he faiva lea mo e faiva poto kehekehe. ʻAtatā Siʻi kae ʻumaʻā Vahe Hihifo, ko e kelesi ʻa e ʻOtua te ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau ala ʻi sia, ala ʻi kolonga, pea te tau maʻu e faiva lea mo e faiva poto ke fai ʻaki ʻetau tauhi hotau ngaahi fatongia, pea fakalāngilangi ʻa e ʻOtua. Te u ngata hē, he ʻoku ʻalotāmaki e ʻaho, ka ʻoku ou ʻofa atu mo e talamonū he toenga ʻo ʻetau pōlotu, pea mo e kahaʻu ʻetau fononga. Leveleva e kau tatau atu. ʻOku ʻoatu e talamonū mei he Sea mo e Poate ʻa e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue ʻo e Komisoni Fakamafola Lea Tonga, ki Tonga kotoa pē, pea ki he kāinga ʻo ʻAtatā Siʻi, ke hoko atu ʻa e fononga mo e fakatauange ke kei ʻia Sihova pē hotau takimuʻa. Fakaafeʻi atu ke mou toe meʻa mai pē ʻi he taimi tatau ʻi he ngaahi polokalama kuo fokotuʻutuʻu ʻe he Komisoni Fakamafola Lea Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e Puleʻanga, ko ʻetau vakai ki he ngaahi faingataʻa ne tau fononga mai ai he taʻu kuo tau situʻa ki ai, mo ʻetau fakafetaʻi ai pē ke tauhi hao mo malu ʻa e ʻEiki ʻOtua. Mālō hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.